Ini dia mini RC ya, sekecil kaleng ini ya. Kita coba buka ada apa saja di dalamnya. Di sini sudah ada kurnya, ada apa lagi di dalamnya? Oh, ini sudah tidak ada lagi, tinggal ada mobil RC sama remote-nya ya. Sekarang mari kita coba uji jalan. Kita coba remote dulu. Mobil sekecil ini sudah lincah banget ya. Ini sudah ada lampunya. Ini ada lampu depan, dan lampu belakang juga ada ini, lampu belakang. Kalau kalian suka bisa CO-nya dipajang di sini ya. Kalau kalian suka bisa CO di sini.